أكبر. Ассаламу алейкум. Үрмәксе сүрәһенең 45-нсе аятында Аллаһ Тәғәлә шулай ти: Китаптан һиңә вәхи ҡылынғандарҙы уларға уҡы һәм намаҙ ҡыл. Намаҙ әшәкелектән һәм ярамаған эштәрҙән тыя бит. Ә Аллаһты иҫкә төшөрөү тағы ла олораҡ эш. Һәм һеҙҙең нәмә эшләгәнегеҙҙе Аллаһ белеп тора. Был аятта Аллаһ Тәғәлә үҙенең пәйғәмбәренә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, тимәк, беҙгә лә Ҡөрьән уҡырға һәм намаҙ ҡылырға ҡуша. Ҡөрьән уҡыуҙы тик ғәрәп хәрефтәрен, тәжвидте өйрәнеү тип кенә аңларға ярамай. Тәфсир ғалимы Шейх Саади аңлатыуынса, был аяттағы уҡы һүҙе Ҡөрьәнгә эйәреү, уның аша килгән бойороҡтарҙы үтәү һәм тыйыуҙарҙан һаҡланыу, уның менән йүнәлешеңде дөрөҫләү, ундағы хәбәрҙәргә ышаныу, аяттарҙы төшөнөргә тырышыу һәм уларҙы уҡыу тип аңланырға тейеш. Шулай уҡ намаҙҙың үҙенсәлеген аңлатып, Аллаһ Тәғәлә намаҙ әшәкелектән һәм ярамаған эштәрҙән тыя ти. Был аятты тәфсирләп Ибн Таймия шулай тигән: Изге эштәр ҡылыу үҙенән үҙе гонаһтарҙы ҡалдырыу тигән һүҙ. Ә гонаһтарҙы ҡалдырыу ул үҙенән үҙе изгелек ҡылыу. Шуға бында намаҙ әшәкелектән һәм ярамаған эштәрҙән тыя тиелгән. Һәм намаҙ ике нәмәне үҙ эсенә алып тора. Береһе гонаһтарҙан тыйыу булһа, икенсеһе Аллаһты иҫкә төшөрөү. Намаҙ Аллаһты хәтерләтә торған күп һүҙҙәр һәм хәрәкәттәрҙән ғибәрәт. Намаҙ ҡылыусы кеше күңеле менән Аллаһҡа йүнәлеп, уға маҡтауҙар әйтә, Фатиха сүрәһен уҡый. Ә был сүрә менән кеше үҙенең ҡол булыуын, тик Аллаһҡа ғына ғибәҙәт итеүен иғлан итә. Шулай уҡ намаҙҙың эсендә бер нисә доға төрҙәре бар. Мәҫәлән, кеше иһдина сиратал мустақим, йәғни беҙҙе тура юлға йүнәлт ти. Йыш ҡына ҡайһы бер кешеләргә намаҙға баҫ тип дәғүәт ҡылһаң, ул кеше тәмәкене ташлап булмай, асыуланһам үҙ-үҙемде ҡулда тота алмайым тип, йә башҡа гонаһтарына һылтанып, мин әле намаҙ уҡырға әҙер түгелмен, тәүҙә тәртипкә ултырыр кәрәк, таҙараныр кәрәк ти. Ошо аятта Аллаһ Тәғәлә үҙе беҙгә таҙарыныу юлын күрһәткән бит. Намаҙға баҫҡан кеше яйлап ҡына насар ғәҙәттәренән дә ҡотоласаҡ, иншалла. Бер хәдистә әйтелгәнсә, пәйғәмбәребеҙгә саллаллаһу алейхи вәсәлләм ниндәйҙер кеше тураһында ул төнөн намаҙ уҡый ҙа көндөҙ урлашырға сығып китә тигәс, пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейхи вәсәлләм намаҙ уға һин әйткән нәмәне тыясаҡ тигән. Йәғни намаҙ ҡылған кеше ниндәйҙер гонаһ эшләп йөрөһә лә, берәй ваҡыт уның намаҙы шул гонаһын еңәсәк. Был аятта намаҙҙың тағы ла бер бөйөк үҙенсәлеге телгә алынған һәм Аллаһты иҫкә төшөрөү тағы ла олораҡ эш тиелгән. Йәғни намаҙҙың кешене гонаһтарҙан һаҡлауы һәм таҙартыуы яҡшы, ләкин кешенең намаҙ ҡылған ваҡытта Аллаһты иҫкә төшөрөүе бынан да яҡшыраҡ һәм олораҡ. Мөхтәрәм йәмәғәт, Аллаһ һеҙҙең нәмә эшләгәнегеҙҙе белеп тора тиелгән был аятта. Беҙ Аллаһтан бер ҡайҙа ла ҡасып китә алмайбыҙ. Шулай бит. Ҡөрьәнде өйрәнеүҙе һәм намаҙ ҡылыуҙы ҡасанға тиклем кисектерергә мөмкин. Әгәр ҡиәмәт көнөндә иң тәүҙә намаҙ өсөн һорау алына икән, ниңә беҙ уны һаман ҡайғыртмайбыҙ? Бөйөк хәлифә Ғүмәр ибн әл-Хаттаб яраланып үлергә ятҡанда ла намаҙын ҡайғыртты. Уны ваҡытында уҡырға тырышып, намаҙын ҡалдырған кешенең исламдан бер ниндәй ҙә өлөшө юҡ, тине. Иртәнге намаҙын уҡып торғанда уның яраһынан ҡан ағып тора ине. Бына шулай булдылар пәйғәмбәребеҙҙең сәхәбәләре, уҡыусылары. Ә беҙ тубығым йә табаным ауырта тип һаман намаҙға баҫмай йөрөйбөҙ. Аллаһ Тәғәлә беҙҙе исламдың иң оло эшенә, намаҙға йүнәлтһен. Әмин. Ассаламу алейкум.